Naligwat tit iwa hiya ya nunfiangad kan ama na. Ngem kun pay kotog ay atyaw as afong siya, inilan ama na hiya, ya ongol ti sug-ang na. Ten magtag hi ama na ay nangsibat kan hiya, inakwor na, ya finisito na hiya. Angyay ya kinalin nan potot na, 'Ama, finmasorak kan Apo Dios ya kaman-os kan he'a. Atiak at maikari ay makalion potot mo.' Ngem kinalin ama na as nantiyoy siya fiabfiaro na. Kamuen yo ay mangyali as nankaammayan ay fiatyo, ya iyammayo kan hiya. Singsingan yo nan lima na ya sapatosan yo hiya. Angyay ya iyali yo nan tenmafia ay orfon ti fiaka, ya partiyon yo as isya tako, ta munlagragsak tako. Ta nannaoy potot ko at kaman natoy, ngem natako. Kaman os nalitaw hiya, ngem naanapan. Angyay ya inlapo siya ay munlagragsak."